لله رب العالمين على آلائه وهو أهل الحمد والنعم الواحد الصمد البر المهيمن مبدي الخلق من عدم من علم الناس ما لا يعلمون وبالبيان أنطقهم الخط بالقلم ثم الصلاة على أكرم مبعوث بخير هدي في أكرم الأمم والآل والصحب والأزواج كلهم ملاح نجم وما شمس الضحى طلعت وعد ما في أنفاس الكون من نسم حياكم الله وبياكم وطيب الله أوقاتنا وعشيتنا وإياكم وبوأنا بحسن الإياب والمنقلب. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال وأن يعيننا وإياكم على اقتفاء سنة العدنان عليه الصلاة والسلام. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, setelah beliau memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala, beliau bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyebutkan beberapa bait syair tentang puja dan puji kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyambut Bapak Ibu sekalian, ya. Memberikan sambutan kepada Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga Bapak Ibu sekalian. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ولد في يوم الاثنين عليه الصلاة والسلام، وكان مولده هنا بمكة صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وولد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم يتيما، فقد مات والده عبد الله، والنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان حملا في بطن أمه آمنة بنت وهب، فولد عليه الصلاة والسلام يتيما، فكان رحيما بالناس أجمعين صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. نعم. Nabi kita Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Senin dan beliau dilahirkan di kota ini, kota Makkah Al-Mukarramah, ya. Dan beliau itu lahir dalam keadaan yatim, di mana ketika itu beliau masih di dalam kandungan ibunya Aminah bintu Wahab, sehingga beliau itu punya sifat kasih sayang di dalam diri beliau, karena beliau terlahir sebagai anak yang yatim. Beliau masih ada di dalam kandungan dan ketika itu sudah ditinggalkan oleh ayah beliau. ونشأ صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في ربوع مكة عليه الصلاة والسلام، واسترضع في بني سعد، يعني لما كان أول ما ولد طفلا صغيرا كان من عادات العرب أنهم يسترضعون أولادهم في البوادي حتى ينشأ بليغا فصيحا وينشأ قويا، ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما قال له أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه إنك فصيح يا رسول الله عليه الصلاة والسلام قال نعم أنا من قريش واسترضعت في بني سعد. نعم. Nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau baru lahir, masih kecil, beliau itu dibawa ke perkampungan Bani Sa'ad untuk dipersusukan, ya, disusukan oleh wanita Bani Sa'ad, dan ini merupakan kebiasaan orang-orang Arab. Ketika ada anaknya, ya, baru lahir, mereka itu akan dibawa ke perkampungan Arab supaya bahasa mereka itu menjadi bahasa yang bagus, ya. Sehingga kita dapati bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan orang yang paling fasih bahasa Arab, sampai-sampai Abu Bakar radhiyallahu taala anhu, ya, memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya engkau adalah orang yang sangat fasih, engkau adalah orang yang sangat fasih dalam bahasa Arab. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab bahwasanya saya fasih karena saya dari Quraisy dan saya disusukan di perkampungan atau di suku Bani Sa'ad. فعليه الصلاة والسلام كانت حليمة مرضعته صلى الله عليه وسلم كانت فقيرة وكانت معدمة وما عندها مال، وكانت من أفقر الناس في بني سعد، وأيضا عليكم السلام، وكانت ديارهم جدباء ما فيها زرع ولا فيها مطر ولا فيها شيء، ولما قدمت هنا كانت تتمنى أن تجد ولدا أبوه حي وأمه حية وعنده مال،
فلم تجد إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت وماذا أفعل هذا يتيم ما عنده أب، وهي كانت تتمنى يكون عنده أب لكي يعطيها إيش؟ لكي يعطيها من المال. ثم قالت في ختام الأمر سأخذه وأمري إلى الله. وكانت أتت على حمار هزيلة ما تستطيع أن تمشي، فلما أخذت معها النبي عليه الصلاة والسلام ضرعها وهو ثديها أعطى لبنا كثيرا، وكان في ثديها ما فيه لبن، وكان ابنها يبكي، فأول ما جاء النبي عليه الصلاة والسلام ثديها امتلأ باللبن، فأرضعت النبي عليه الصلاة والسلام وأرضعت ابنها. وهذا الحمار الهزيل أصبح يسرع أكثر حمار سرعة بين جميع الناس. ولما ذهبت إلى مدينتها وجدت المطر نزل والزرع، وكانت في حياة رغيدة بوجود النبي عليه الصلاة والسلام بينهم. نعم. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dipersusukan oleh Halimatus Sa'diyah, dan Halimah ini yang merupakan ibu persusuannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang wanita yang miskin, ya, bisa dikatakan miskin, sangat fakir dan tidak punya apa-apa. Dan di kampungnya Halimah ini sangat gersang, tidak ada kehidupan. Kemudian ketika itu tanaman-tanaman tidak tumbuh dan terjadi yang namanya kemiskinan dan kesulitan hidup yang sangat parah ketika itu. Dan beliau berharap anak yang akan datang kepada beliau itu, yang akan disusukan itu adalah anak yang punya ayah, ya, yang namanya anak yang punya ayah berarti ada yang tanggung, ya, ada yang akan tanggung masalah pemberian uangnya dan sebagainya, ya, kalau misalnya anak itu memiliki ayah. Tetapi yang datang kepada Halimah As-Sa'diyah ternyata hanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan keadaannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, ketika itu tidak memiliki ayah, ya, kemudian dalam keadaan fakir juga, ya. Halimah mau gimana lagi, karena beliau hanya mendapatkan bayi yang mau disusukan hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saja, ya, ketika itu. Sehingga beliau bersabar, ya, kemudian menerima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai anak yang ingin disusukan. Dan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam datang ke tempatnya Halimah, ya, kemudian mulai menyusu kepada Halimah, maka seketika ada mukjizat, ya, dari Allah Subhanahu wa taala, yang sebelumnya Halimah itu air susunya seret, ya, kemudian tiba-tiba air susunya itu banyak, ya, sampai dia bisa menyusukan banyak anak, ya, dia bisa menyusukan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian menyusukan juga anak-anaknya. Dan ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam datang ke kampungnya Halimah, yang sebelumnya kampungnya itu gersang, tidak ada tumbuh-tumbuhan, bahkan banyak ternak yang mati. Dengan kedatangan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hujan turun, kemudian tumbuh-tumbuhan menjadi tumbuh semuanya, kemudian peternakan jadi lancar semuanya, dan semua itu berkah kedatangan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. عليه الصلاة والسلام. فنشأ عليه الصلاة والسلام في بني سعد. بني سعد توجد هنا في الطائف على بعد من مكة 60 كيلو. في الطائف هم بني سعد ابن بكر. وهنا النبي عليه الصلاة والسلام نشأ وكبر وفطم، ثم بعد ذلك رجع إلى أمه، ثم ماتت أمه وهو عمره 6 سنوات، فكفله بعد ذلك جده، فمات جد عبد المطلب وعمره 8 سنوات، ثم بعد ذلك كفله عمه أبو طالب، وخرج في تجارة مع عمه أبي طالب، وشارك النبي وعمره 30 سنة عليه الصلاة والسلام في بناء الكعبة، وهو الذي وضع بيده الحجر الأسود صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بأبي هو وأمي. ثم بعد ذلك وكان عمره 25 سنة تزوج بخديجة رضي الله عنها،
وأرضاها وأنجب منها، فلما بلغ عمره 40 سنة نزل عليه جبريل في غار حراء. نعم. Ya, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ya seperti tadi beliau menjelaskannya tentang Banu Sa'ad. Banu Sa'ad itu salah satu suku di kota Taif. Ya, insya Allah besok kita akan mengunjungi kota Taif. Ya, kota Taif itu jaraknya dari kota Makkah, ya, itu sekitar 90 km. Ya, 90 km. Jadi dahulu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibawa ke tempat itu, kemudian dididik, dibesarkan ya sampai ya usia balita ya, kemudian dipersusukan di sana, kemudian kembali ke pangkuan ibunya ya. Dan setelah kembali ke pangkuan ibunya ya, beliau kembali ke pangkuan ibunya di usia beliau yang ke-6 tahun, ibunya ya Aminah bintu Wahab meninggal dunia. Kemudian setelah itu siapa yang menjaga beliau, siapa yang mengasuh beliau? Yang mengasuh beliau adalah kakeknya Abdul Muttalib. Dan ketika itu Abdul Muttalib wafat juga pada usia Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menginjak 8 tahun ya. Kemudian setelah usia 8 tahun ya, yang mengasuh dan mendidik Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam paman beliau, yaitu Abu Talib ya, sampai usia beliau 30 tahun ya. Yang kemudian di usia beliau itu beliau kemudian di peristiwa yang sangat agung ya, dengan tangan beliau menaruh Hajar Aswad di Ka'bah ya. Jadi waktu itu ada perselisihan di antara suku Quraisy, dan beliau yang mendamaikan, dan beliau yang dipercaya untuk mengambil Hajar Aswad itu kemudian diletakkan di Ka'bah ya. Kemudian di usia 40 tahun ya, beliau kemudian mendapatkan wahyu dari Jibril alaihi salam. نعم. وهنا النبي صلى الله عليه وسلم كان كلما يأتي رمضان كان يتعبد في غار حراء عليه الصلاة والسلام، ولما بلغ عمره 40 سنة نزل عليه جبريل وهو في غار حراء في العشر الأواخر من رمضان، فضمه وقال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، ثم تركه وضمه الثاني قال اقرأ، قال ما أنا بقارئ، ثم ضمه الثالث قال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ومن هنا بدأت النبي عليه الصلاة والسلام في الوحي، وبدأ في إنزال الرسالة، فنبئ بإقرأ وأرسل بالمدثر، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر ثيابك فطهر والرجز فاهجر. وهنا بدأت هذه الدعوة تنتشر، وبدأ هذا النور القرآني ونور السنة والإسلام يطل على مكة وعلى كل أنحاء العالم، وخرج النبي عليه الصلاة والسلام يدعو الناس جميعا لهذا الدين العظيم. نعم. Nah, di usia Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam 40 tahun ya, beliau didatangi oleh Jibril alaihi salam di Gua Hira pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Nah, pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan itu Jibril turun ke dunia ya, tepatnya di Gua Hira, kemudian mendatangi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Guna untuk apa? Ya, untuk menurunkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, dan itulah wahyu pertama yang Allah turunkan melalui perantara Jibril kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ketika itu Jibril memerintahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk membaca. Kata Jibril, "Iqra", bacalah. Sampai beberapa kali kemudian Jibril sambil mendekap Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam seperti memeluk seperti itu sampai 3 kali, dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam hanya menjawab, "Ma ana biqari", saya tidak bisa membaca. Ya, sampai ketiga kali akhirnya Jibril kemudian mengucapkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq,
bacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, yang menciptakan manusia dari segumpal darah. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha agung. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, yang mengajar dengan al-qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam, yang mengajarkan manusia apa-apa yang tidak ia ketahui sebelumnya. Kemudian setelah itu beliau mendapatkan wahyu pertama dan turun dari Gua Hira, dan setelah itu beliau mendapatkan wahyu kedua lagi dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika itu karena beliau mendapatkan peristiwa itu baru pertama kali, beliau didatangi oleh sosok Jibril yang sangat luar biasa. Dan yang namanya peristiwa seperti itu, siapapun pasti akan merasakan yang namanya ketakutan yang luar biasa. Jadi Nabi SAW ketika turun dari Gua Hira, beliau kemudian diselimuti oleh istrinya dan turunlah wahyu. Ya ayyuhal muddatsir kum fa'andzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Turunlah ayat surah Al-Muddatsir untuk memerintahkan Nabi SAW, wahai engkau yang berselimut, bangkitlah engkau dan peringatkanlah manusia. Maksudnya peringatkanlah, dakwailah manusia ya kepada agamaku ini. Dan mulai dari perintah itulah dakwah Islam mulai berkembang. Jadi dakwah Islam itu mulai berkembang ketika turunnya ayat perintah itu, perintah dakwah dari Allah Subhanahu wa taala, sampai cahaya Islam ini keluar ke pelosok negeri paling dalam ya, dan kita dapat merasakan nikmat Islam yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebarkan. فكانوا الصحابة يجتمعون في دار الأرقم ابن أبي الأرقم الذي هو على جبل الصفا. جبل الصفا في هذا المكان كان هناك بيت صغير لشاب عمره 16 سنة، فكانت الدعوة سرية، هم يخافون لأن بدأت قريش كل من يدخل في الإسلام تعذبه، كما فعلت مع بلال ومع عمار ومع سمية ومع النبي عليه الصلاة والسلام، لكنهم صبروا على هذا الدين وتحملوا كل شيء من أجل لا إله إلا الله، كل شيء من أجل أنهم يحققوا كلمة التوحيد، لا معبود بحق إلا الله. هذا معنى لا إله إلا الله، يعني لا معبود بحق إلا الله. فصبروا على كل هذا، وصابروا حتى أنهم نصرهم الله تبارك وتعالى، فأسلم خلق كثير. أسلم من أول من أسلم خديجة زوج النبي عليه الصلاة والسلام، ثم أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، ثم عمار، ثم بلال، ثم سمية، ثم بعد ذلك أسلم خلق كثير، علي بن أبي طالب وكان صغيرا. فكل هؤلاء أسلموا وتحملوا هذا الأمر من أجل هذا الدين ومن أجل لا إله إلا الله. نعم. Dulu Bapak Ibu sekalian, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu ya ketika di masa awal-awal dakwah beliau bersama sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berkumpul di rumah seorang pemuda bernama Al-Arqam ibn Abil Arqam. Pemuda ini tahu berapa usianya? Usia beliau ini 16 tahun. 16 tahun. Beliau 16 tahun ya, rumahnya sudah dijadikan tempat pusat dakwah ketika itu ya. Kenapa ada rumah khusus dijadikan untuk tempat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersama para sahabatnya ya? Karena dahulu itu dakwahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak sebebas kita sekarang. Dahulu para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan tekanan ya dari banyak pihak ketika itu ya, sampai-sampai ada yang terbunuh ya, keluarga Yasir, kemudian Sumayyah dan sahabat-sahabat yang lainnya, Bilal dan lain sebagainya. Dan mereka menahan cobaan itu demi dakwah la ilaha illallah ya. Jadi kita bisa lihat bagaimana perjuangannya para sahabat ketika itu.
dan bagaimana perjuangannya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ketika itu mendakwakan ya sampai-sampai dakwah Islam itu bisa kita rasakan sampai sekarang, dan kemudian berkembang sedikit demi sedikit dakwah Islam ketika itu, dan orang pertama yang masuk Islam ketika itu adalah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, Khadijah, kemudian setelah itu Abu Bakar, kemudian sahabat-sahabat yang lainnya, dan juga Ali ibn Abi Thalib, dan Ali ibn Abi Thalib adalah sahabat junior yang paling pertama masuk Islam ketika itu. وهذه الدعوة وصلت في كل مكان حتى وصلت إلى أندونيسيا. والآن أندونيسيا هي أكبر دولة مسلمة، 300 مليون مسلم، وأنا زرتها في أكتوبر الماضي، زرت في مالانج وسورابايا وفي جاكرتا، فوجدت إسلاما عظيما ووجدت مسلمين محافظين. فلذلك نحمد الله تبارك وتعالى على نعمة هذا الدين وعلى نعمة لا إله إلا الله. فأريد منكم أن تتمسكوا بهذا الدين وألا تبتدعوا في دين الله شيئا. وأريد لأختنا المسلمة الأندونيسية الموقرة المحترمة أن تحافظ على حجابه، وأيضا للأخ الأندونيسي الموقر المحترم أن يحافظ على صلاته. أنتم أتيتم هنا للعمرة، اصطفاكم الله عز وجل من 300 مليون من أندونيسيا لكي تأتوا إلى هذه البلاد المقدسة. كثير من الناس في أندونيسيا تركتموهم يبكون يتمنون أن يأتوا إلى هذا المكان، والله اصطفاكم. وهنا ابننا معنا إن شاء الله يكون دكتور في التفسير، لقي أمه بعد 3 سنوات. فنحمد الله أن أصبحت مكة مكان يلتقي فيه الناس جميعا. وهذا ابننا الشيخ علي يقول أنا أتابعك في اليوتيوب، تعرف علي من اليوتيوب، ولقيني اليوم في الصفا والمروة، فقلت له سآتيكم أعطيكم محاضرة إن شاء الله لوجه الله تبارك وتعالى، لأني أحب أندونيسيا وأحب أهل أندونيسيا وأحب المسلمين في كل مكان بحمد الله عز وجل. نعم. أحبك الله الذي أحببتنا فيه شيخنا. Jadi Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, berkat perjuangan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sampai kita bisa merasakan dakwah tersebut, ya. Di Indonesia kita lihat bagaimana kaum muslimin bisa merasakan nikmat dakwah la ilaha illallah dari perjuangan para nabi, para sahabat, ya, dan generasi-generasi setelahnya, sampai kata beliau, ya, ada 300 juta kaum muslimin di Indonesia merasakan nikmat iman la ilaha illallah, ya. Dan beliau pada Oktober tahun lalu beliau sudah mengunjungi Indonesia, ya. Dan ternyata beliau sudah 2 kali ke Indonesia. Beliau mengunjungi Surabaya, mengunjungi yang lainnya, dan insyaallah tazuru مرة ثانية نأتي مرة ثانية في جزيرة سلويسي. ما شاء الله. نحن من جزيرة سلويسي. يا شيخنا. ما شاء الله. ما شاء الله. نعم. Jadi insyaallah nanti mudah-mudahan Syekh bisa datang ke kampung kita di Sulawesi Selatan, ya. Ya Bapak Ibu sekalian, kata beliau, ya, beliau melihat di Indonesia itu orang-orang Islam yang sangat luar biasa, ya. Beliau melihat orang-orang Islam yang jumlahnya sangat banyak, ya. Dan itu tentunya berkat perjuangan Nabi dan para sahabatnya, ya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh memesan kepada kita semua, ya, terkhusus pertama untuk ibu-ibunya, untuk akhwat, ya, cara mensyukuri nikmat tersebut ialah jagalah hijab ibu-ibu sekalian, ya. Jagalah hijab ibu-ibu sekalian. Kemudian pegang teguh agama ini. Jangan pernah lepas. Pegang teguh agama ini dan jangan lakukan sesuatu hal-hal yang tidak diperintahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan mengada-adakan perkara-perkara yang tidak ada di dalam agama, ya. Pegang teguh agama ini, ikuti sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk ibu-ibunya, jaga hijabnya, jaga etikanya, jaga perilakunya, dan untuk jamaah laki-laki, jaga salatnya, ya.
Dan Bapak Ibu sekalian, mendapatkan nikmat datang ke sini itu karena pilihan. Bayangkan Bapak Ibu sekalian, itu di antara 300 juta kaum muslimin di Indonesia, Allah Subhanahu wa taala memilih Bapak Ibu sekalian datang ke tempat ini. Ya. Karena Allah Subhanahu wa taala memilih Bapak Ibu sekalian datang ke tempat ini, maka maksimalkan ibadah Bapak Ibu sekalian, maksimalkan perbaikan diri Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, Syekh mengatakan bahwasanya beliau datang ke tempat ini, tidak mencari apa-apa, beliau hanya mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala karena kecintaan beliau terhadap orang-orang Indonesia. Dan kita berterima kasih kepada beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan beliau. آمين يا رب. فلذلك لا بد في يومنا أن نحافظ على صلواتنا، سواء كنا هنا والصلاة هنا 100,000 صلاة وأكثر، يعني تعدل الصلاة الواحدة 55 سنة و5 أشهر و17 يوما. الصلاة الواحدة تعدل 55 سنة و5 أشهر و17 يوما. Salat di sini Bapak Ibu sekalian berbeda dengan salat di tempat lain. Salat di sini itu setara dengan 100.000 kali salat. Ya. Jadi 100.000 kali salat itu berarti 55 سنة و5 أشهر 55 tahun 5 bulan 55 سنة و5 أشهر و17 يوما. 55 tahun 5 bulan 17 hari. هذه الصلاة الواحدة فقط. Ini satu salat saja. صلاة واحدة فقط هنا في مكة. صلاة واحدة هنا في مكة تعدل هذا. فلذلك لا تتركوا إن شاء الله الصلاة. وإذا رجعتم إن شاء الله بحمد الله إلى أندونيسيا إن شاء الله عز وجل أيضا تصلون كل الصلوات في المسجد. قال الله عز وجل واركعوا مع الراكعين. قال الله عز وجل قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال ربنا عز وجل في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله. إذا سمعنا الله أكبر مباشرة نترك كل شيء ونذهب إلى المسجد. والحمد لله وجدت في أندونيسيا الناس يحبون المساجد، عليكم السلام، ويحبون أن يصلوا، ولكن هذا من باب وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. نعم. Jadi pesan beliau Bapak Ibu sekalian, bayangkan bagaimana nikmatnya salat itu, pahalanya luar biasa. Maka spirit melaksanakan salat itu bawa ke Indonesia. Nanti di Indonesia jangan pernah tinggal salat 5 waktu di masjid berjamaah, ya. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Salatlah, tegakkan salat, kemudian tunaikan zakat dan rukuklah bersama orang-orang yang ruku. Ini perintah untuk salat berjamaah. Jadi saking tegasnya perintah ini, ya, beliau menyebutkan beberapa dalil tadi, ya. Salah satunya beliau sebutkan tadi, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Jadi beliau sebutkan, ya, orang rijal itu, rijal kalau misalnya diterjemahkan ke bahasa Indonesia, itu lelaki sejati. Ya, lelaki sejati itu adalah mereka yang tidak membuat yang tidak terlalaikan, ya, oleh jual beli dan hal-hal yang lainnya, ya, dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau misalnya azan sudah dikumandangkan, semuanya ditinggalkan. Semuanya ditinggalkan, kita datang kepada Allah Subhanahu wa taala, salat, ya, berjamaah di masjid, ya, terkhusus untuk bapak-bapaknya. وستذهبون بإذن الله عز وجل وتكملون رحلتكم إلى مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام إلى المدينة على صاحبها الصلاة والسلام. فاجعلوا نيتكم ليس قبر رسول الله عليه الصلاة والسلام، إنما أن تجعلوا نيتكم هي زيارة مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام، فإن الصلاة فيه أفضل من 1000 صلاة. الصلاة الواحدة أفضل من 1000 صلاة. فاحرصوا أن تكون هذه النية لنحقق معنى لا إله إلا الله، يعني لا معبود بحق إلا الله. نعم. Insyaallah beberapa hari ke depan kita akan
menziarahi kota Madinah Al-Munawwarah, dan jadikanlah pesan Syekh, jadikanlah tujuan kita datang ke kota Madinah Al-Munawwarah ialah menziarahi Masjid Nabawi, bukan kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak dilarang mendatangi kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi tujuan utama kita datang ke Madinah Al-Munawwarah ialah menziarahi masjidnya, ya, bukan kuburan beliau, ya. Agar kita ya dapat merealisasikan kalimat tauhid, bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah, yang berhak diagungkan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dan perlu kita ketahui bahwasanya solat di Masjid Nabawi itu pahalanya lebih besar 1000 kali lipat dibanding solat di tempat-tempat yang lainnya. وأسأل الله تبارك وتعالى كما جمعني وإياكم هنا أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته، وأن يجمعنا وإياكم في جنته. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم اجعل عملنا كله خالصا وصالحا ولوجهك خالصا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك وقلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا يا ذا الجلال والإكرام ما قدمنا وأخرنا وأسررنا وأعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، وارحم أمواتنا وارحم آباءنا وأمهاتنا وأصحاب الحقوق علينا، واجعل مثواهم جناتك جنات النعيم. وصل اللهم على نبينا وسيدنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إذا في أسئلة شيخ علي ولا في استفسار؟ Bagi Bapak Ibu sekalian yang punya pertanyaan, dipersilahkan untuk bapak-bapaknya dulu. Silakan. جزاكم الله خير يا شيخ. بالنسبة لحليم السعدية نعم في بني سعد، سمعت يعني قبل سنين لكن لا أعرف هل هي صحيحة أم لا. أسلمت النبي صلى الله عليه وسلم في بني سعد شق صدره نعم، وأخرج منه علقة سوداء. صحيح، هذا صحيح. نعم، النبي عليه الصلاة والسلام شق صدره على اختلاف الروايات، قيل في 5 مرات، والصواب أنه شق صدره في مرتين. المرة الأولى لما كان مسترضعا في بني سعد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وكان يلعب مع أخيه من الرضاعة، كان يلعب مع ابن حليمة أخيه من عبد الله أخيه من الرضاعة خلف بيوتهم، وكان عمره في ذلك الوقت قرابة بعد 2 وقريبا من هذا. فجاء ملكان جبريل ومعه آخر وجاءوا بطست من ذهب وفيه ماء زمزم، وشق صدره شقا حقيقيا مثل العمليات الجراحية، وأخرج قلبه وأخرج منه علقة سوداء، الغل والحقد كل هذا أخرج منه، وملئ حكمة، ورجع إليه وخيط مرة أخرى. ويقول أنس بن مالك الذي خدم النبي عليه الصلاة والسلام 10 سنين يقول وإني أرى أثر الخياطة في صدري عليه الصلاة والسلام. الله. والمرة الثانية قبل رحلة المعراج، قبل رحلة
المعراج في العام العاشر، ورحلة المعراج ليست في رجب، المعراج الله أعلم، لكن كان في العام العاشر بعدما توفي أبو طالب وخديجة، فأراد الله أن يفرح نبيه فجعله رحلة إلى السماوات. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الآيات، لكن ما كان في رجب وهذا غير صحيح، لكن كان في وقت وفي ذلك الوقت شق صدره للمرة الثانية، وكلاهما حديث صحيح عن ابن عباس وغيره رضي الله عنهما وغيره في البخاري ومسلم وعند أبي داود وأحمد وغيره من كتب أهل العلم. نعم، قصة حقيقية. نعم. الله يجزيكم خير. نعم. ثانيا يا سيدي، أنا سمعت عن بعض قول الإمام مالك رحمه الله، فقال إنه أكره أن أقول أزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم، لكنه يقول أزور النبي صلى الله عليه وسلم. ما معنى يعني هذه العبارة؟ الإمام مالك رحمه الله لما يقول أكره يعني حرام. قال والكراهة عند مالك كذا عند الشافعي تحريم. أنتم شافعية وتعرفون في كتب الشافعية كمتن أبي شجاع إذا قال الشافعي أكره معناها حرام، لكنه متأدبا يقول متأولا للقرآن كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. فكلمة أكره عند الفقهاء هؤلاء تعني أنه حرام، فمن باب هذا لا يقول أزور القبر حتى لا يكون أنه النبي قال لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد فلا تتخذوا قبري وثنا يعبد، فلا تتخذوا قبري وثنا يعبد، حتى لا يكون ذريعة للشرك بالله تبارك وتعالى من هذا الباب. لكن المعنى يا سيدي إذا أزور النبي هذا معنى أنه كأنه حي. هذا من باب لما قال مالك في مثل هذا. القول الثاني كلمة أزور النبي لا تصح لمالك، نحلت عليه، لمست من قوله كذا قالها سحنون وغيره في المدونة، نحلت عليه رحمه الله. أي نعم، إنما القول الأول هو له، القول الثاني ليس له. ونحن نبينا في قلبنا في كل وقت. لماذا نحن جلسنا هنا الآن؟ لأن النبي عليه الصلاة والسلام قال ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. فنحن ولماذا أنا جئتكم لما كلمني ابننا علي محبة لله وفي الله، والنبي يقول عند البخاري ومسلم وأوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أنا ما جئتكم إلا محبة في الله عز وجل، ولم ألقى ابننا علي إلا اليوم، هو يتابعني في دروسي في اليوتيوب من فترة طويلة، لكن لم ألقه إلا اليوم. هو لقيني قال أنت الشيخ فلان؟ قلت له نعم، وقال أنا معي مجموعة، قلت له آتيكم أسلم عليكم وأعطيكم إن شاء الله محاضرة. كل هذا من حبا لمن؟ حبا لله وللرسول عليه الصلاة والسلام الذي قال ربنا إنما المؤمنون إخوة، وهذا الدين دين عظيم. إذا أنت الآن في الحرم من كل مكان، من مصر والسودان وأندونيسيا وماليزيا ولبنان ومن كل مكان، ما الذي جمعهم؟ قبلة واحدة ورسول واحد ورب واحد. هذا هي إنما المؤمنون إخوة. نعم. تفضل. نعم. Pertanyaan pertama, Ustadz kita menyebutkan pertanyaan mengenai apakah benar sejarah yang menyebutkan, ya, referensi yang menyebutkan bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika berada di pangkuannya Halimatus Sa'diyah, ya, ibu susuannya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sempat dibelah dadanya, dan beliau menyebutkan ya kisah itu benar, dan tentang kisah pembelahan dadanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam disebutkan bahwasanya ada 5 kali, dan yang sahih itu yang benar riwayatnya hanya 2 kali saja. Riwayat yang pertama itu kisahnya itu terjadi pada saat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dipersusukan oleh Halimatus Sa'diyah. Ketika itu beliau sedang bermain dengan anaknya Halimatus Sa'diyah bernama Abdullah di belakang rumahnya, dan datanglah malaikat Jibril kemudian membelah dadanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, mengeluarkan hatinya dan mengambil dari hati itu alaqah sauda, gumpalan hitam. Jadi gumpalan hitam itu semacam
simbol kejelekan dikeluarkan dari situ, kemudian dicuci, ya, dihadirkan semacam tempat dari emas, isinya itu air yang sangat bersih, kemudian hati beliau dicuci bersih oleh malaikat Jibril, kemudian dimasukkan kembali ke dada beliau dan ditutup kembali. Jadi operasi belah dada itu sudah ada di zaman dahulu, ya. Malaikat Jibril sudah lakukan kepada Nabi SAW. Sampai-sampai sahabatnya Nabi SAW yang lama menjadi orang yang mendampingi Nabi SAW, Anas bin Malik, beliau mengatakan, saya pernah melihat bekas jahitan itu di dada beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu jahitannya itu dilihat oleh Anas bin Malik, ya. Itu pembelahan dada Nabi SAW yang pertama. Pembelahan dada yang kedua itu terjadi ketika tahun 10 Hijriah. Di antara wafatnya Abu Thalib, pamannya beliau, dan wafatnya istri beliau Khadijah, ya. Sebelum Isra, ya. Sebelum Nabi SAW diperjalankan, ya. Isra dan Mi'raj, ya. Dan perlu kita ketahui bahwasanya biasanya kan di kalender itu Isra Mi'raj jatuh pada bulan apa? Bulan Rajab, ya. Kata beliau tidak ada riwayat yang sahih yang pasti menyebutkan bahwasanya beliau itu Isra dan Mi'raj di bulan berapa, tidak ada. Jadi tidak ada sumber yang asli yang menyebutkan bahwasanya di bulan ini beliau di Isra dan Mi'raj, kan, tidak ada, ya. Yang ada itu di tahun 10 Hijriah. Tapi bulannya tidak ada. Tidak ada riwayat yang menyebutkan beliau di Isra dan Mi'rajkan itu pada bulan 10. Nah, itu beliau juga dibelah dadanya. Kemudian dikeluarkan hatinya dan dicuci, ya. Kemudian dimasukkan kembali. Nah, setelah itu pertanyaan yang kedua, Ustadz menyebutkan bahwasanya Imam Malik, ya, tahu Imam Malik, Bapak Ibu sekalian? Imam Malik itu salah satu ulama dari kota Madinah, ya, merupakan pendiri mazhab Maliki, ya. Dan kata beliau, ya, Imam Malik pernah mengatakan bahwasanya saya tidak suka mengunjungi kuburan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tetapi saya suka menziarahi atau mengunjungi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, yang beliau tanyakan, apakah pernyataan ini benar berasal dari Imam Malik? Ya, seperti itu. Ya. Kemudian Syekh menjawab bahwasanya perkataan ini di kalimat pertamanya, di bagian pertamanya itu benar. Ya, memang benar dari Imam Malik. Dan Imam Malik kalau misalnya mengatakan saya tidak suka, artinya beliau mengharamkan. Jadi artinya beliau mengharamkan kita melakukan perjalanan khusus. Misalnya saya mau ke Madinah, mau khusus melakukan perjalanan untuk ziarah kubur ke Nabi SAW. Kenapa bisa? Karena Nabi SAW 1400 tahun yang lalu sudah pesan kepada kaum muslimin, sudah memberikan wasiat, ya, la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Semoga Allah Subhanahu wa taala melaknat orang-orang Yahudi dan Nasrani karena mereka itu menjadikan kubur-kubur para nabinya itu menjadi tempat-tempat disujudi, tempat atau masjid-masjid, tempat-tempat ibadah, ya. Jadi orang-orang Yahudi dan Nasrani dahulu itu menjadikan kubur-kubur nabi mereka sebagai tempat ibadah, ya, sampai-sampai kuburan itu diagungkan, dikultuskan, padahal itu benda mati dan orang yang di dalam itu sudah mati, tetapi diagung-agungkan, ya. Sampai beliau mengatakan, Nabi SAW bersabda, ya, jangan sampai kuburan saya ini diibadahi seperti berhala, ya. Kemudian untuk penggalan yang kedua dari perkataan Imam Malik, bahwasanya beliau menyukai mendatangi Nabi SAW, ini seakan-akan kayak memberikan pemahaman bahwasanya Imam Malik itu
meyakini bahwasanya Nabi SAW masih hidup, ya. Nah, di sini Syekh mengatakan bahwasanya ini pernyataan yang kedua ini tidak sahih, datang dari Imam Malik dan dinafikan oleh beberapa ulama, diantaranya lah Imam Sahnun dan lain sebagainya, beberapa ulama yang lainnya. نكتفي بهذا لأن عندي محاضرة بعد إن شاء الله. جزاكم الله خير. الله يبارك فيكم إن شاء الله في أوقات أخرى. Allah جزاكم الله خير. Barakallahu fikum. والله يبارك. Cukup sampai sini pertemuan kita. Kita sangat berterima kasih kepada Syekh An-Numairi hafizahullah taala. Mudah-mudahan kita dipertemukan kembali di pertemuan-pertemuan selanjutnya di tanah suci atau di Indonesia bersama beliau hafizahullah taala. Terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian sudah menyempatkan waktunya untuk hadir di tempat ini. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Syekhana, mungkin نأخذ الصورة يعني ماذا اسمه للذكريات في ذكريات أنا لا أتصور. تحرك التصوير. لكن ممكن فيديو نعم إن شاء الله فيديو. ممكن فيديو. لكن فهمهم ان انا لا ارى بالتصوير لكن فيديو ممكن. إن شاء الله. Mungkin ada yang bisa memvideo untuk dokumentasi travel. Ya. Video tapi ya video. Ya video aja. Enggak.